yuko sinza kuba mvuga ngo ndatangaye canke ngo ntavyo bigenza nkuko nari ndavyiteze nari ndabizi neza cyane yuko abo bakinyi b'iwacu nabo baraza kuba bagenda kuko twama twabivuze igihugu cy'u Rwanda bafise iyo football kiraba developer bariko barashiramwa ayo mafaranga rero nyuma bariko barashiramwa ayo mafaranga hani iwacu nabo bariko barakina n'ivyo bariko barakina izo za Vitaro bariko baragomba guteza igihugu championnat y'igihugu cyacu cy'u Burundi kuyegeza ahandi hantu hakomeye ariko nabo tutibagira yuko bafise ayo mafamiye tutibagira ko bafise iyo miryango baba bamaze kubimenya yuko bariko barakora akazi ni business turi muri football man business bariko barakina ejo bundi tubonye equipe nanubizi bashobora kuja kwa Rayon Sport ariko bakaronka indi equipe hanze izitanga amafaranga ari hejuru ya Rayon Sport ukabona bagiye kandi wari witeze ngo bari kwa Rayon bariko barakina rero bariko bakina amafaranga muri rusange narindi suri canke na byari ibintu Dimo sinarinzi exactement ama equipe baza kuba bajamwo gusa nari ndabizi yuko uko bitegerezwa kugenda kose bakinyi baraza kuba basohoka ugiye kuraba novuga ko championnat ni wacu level ni championnat novuga ko irimwo abakinyi bafise impano muga novuga ko hari kibazo c'uburyo ugeranje n'ibindi bihugu nka za Tanzania u Rwanda ndetse n'igihugu ca Kenya n'Ubuganda level football irahari mugabo ntiraja mu ubwo buryo tubona buri mu bindi bihugu bigiye bitandukanye ni nayo mpamvu uzobona umukinyi yabaye yigenjeje neza muri Primus League uza kubona ariko arasohoka so atatagiye mu Rwanda aja muri Tanzania nk'iyi equipe ya Vitaro ravye championnat yamirije gukina CAF Champions League muri Afrika ntari equipe yo gutakaza abakinyi ahubwo ari equipe yo kurenforce nshaka kuhere ku nko ku myaka nk'ingaheze kuva za dufate nka 2016 uraba abakinyi bagiye bagira performance zimeze neza cyane muri equipe nationale muri champion wacu benshi baca basohoka berekeza ku mugabane wa Afrika shaka kuhere kuri aba Bonfils Caleb baragize saison imwe nziza hano mu gihugu umusore aragiye shaka aba bagiye batandukanye ba Shasiri uranyumva tereka ko aba ku mwaka weze no twabonye scandale teye n'ubwo batwabonye abakinyi benshi kandi benshi cyane berekeza mu gihugu cy'u Rwanda woje kurawoje gusanga abakinyi bari mu gihugu cy'u Rwanda b'abarundi n'abakinyi benshi cyane woje no kuraba championnat y'igihugu cy'u Rwanda uraza kubusanga n'imiburi ni equipe zike zitagiramwe abarundi nabwo sinabaza ko hari nimwe bidafise umurundi muri championnat nkuru y'igihugu cy'u Rwanda ari nka presque zose kabisa rero nabo bamaze kuba bashikamwo baca bagenda gukora ca kintu sinzi ukuntu noza kubivuganiza kuvuga yuko nabo baca bagenda kuba aba agent baba bandi bakinyi basigaye kuko nyimba uyuga kwa ya Leonard ari yari nyimba Gilbert Tuyihimbaze Bibe ari yari mu Rwanda ibanafashije equipe yo bakudatibuka icicaro ca kabiri bari bafise nico cizere kuko bari bafise n'umumenyereza wo mu Rundi nawe yabaha no umwanya wo gukina muri equipe ya Bugesera ndavuga bita hari ingingo Francis Mbaya ariko nabo bari babizi yuko ino bahafise abandi bagenzi abo ba Fred n'abagenzi babo bagakwaya Leonard uranyumva abo ba Destemaniro n'abagenzi babo abo bariko baragenda abo ba Rufani baba bamaze gukora ubundi bucuti bakinanye mu championnat mu gihugu barazinanye ageze ari akabona yuko ibintu muri musange biriko biragenda neza araza kubavuga ati wowe ntaza kumasinyana umugenzi nawe kugira zino Jemba mbona mbaza kuba nigeza nivyo ndiko ndakena ya football kandi urwego rwanje ruracari handi nyene kandi ndiko ndanunguka no kukijanye n'ifaranga nabo barabizi neza cyane yuko hano mu gihugu amafaranga hari sico kimwe n'amafaranga ari hehe ari mu gihugu cy'u Rwanda canke mu gihugu ca Tanzania canke ari hehe rero tubona abakinyi benshi bagenda bahindagura muri rusangi twakabaye kuba twaravyiteguriyemwo tukaza kuba twanabimenye yuko nivyo abo bakinyi beza baraza bagakora vyiza hano mu gihugu ariko tukamenya yuko turababonye iyo saison sezikurikira ntabo turiko turabona muri championnat yacu nuko aho ni muri Vitaro n'abasore bagira kuri 6 baje kuba batandukana n'ikipe ya Vitaro ariko ikipe ya Musongati nayo bita musore